Пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвӗсене 2023 ҫул вӗҫлениччен татса памалла. Республикӑра пӗр чӑрмавлӑ ҫурт та пулмалла мар. Чӑваш Енре ку объектсем хальлӗхе вунулттӑн. Вӗсен шутне Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позици те кӗрет. Ӗҫсем мӗнлерех пынипе Чӑваш Республикин строительство, архитектура тата ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Павел Данилов вырӑна ҫитсе курчӗ. Итоговые сроки июнь 23 года. Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позицинче пая кӗрсе хваттер туяннӑ 112 ҫын тинех пурӑнмалли вырӑнлӑ пулӗҫ. Ҫурта 2015-мӗш ҫулта ҫӗклеме пуҫланӑ. 2017-мӗш ҫулта ӑна хута ямалла пулнӑ. Анчах та пӗрлешӳ ҫука юлнӑ. 2019-мӗш ҫулта ҫурт чӑрмавлисен шутне кӗнӗ. Иртнӗ ҫулӑн вӗҫӗнче объекта пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд хӑй аллине илнӗ. Вӑлах ҫурта туса пӗтермелле тесе йышӑну тунӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн ҫӗнӗ подрядчик ҫак объект ҫине тухнӑ. Вӑл ҫулла ытларах ӗнтӗ сентябрь уйӑхӗнче ӗҫлеме пуҫларӗ. Паянхи куна ӗнтӗ ҫак ҫурт ҫӗкленме пуҫланӑ. Объектра ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫулччен никӗс ярса пӗтересшӗн. Ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен пӗрремӗш хут таран, ака уйӑхӗччен 5 хут ҫӗклемелле. Ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслесех тӑрӗҫ. Ӑна хута яма пая кӗрсе улталаннисен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд 440 миллион тенкӗ ытла панӑ. Нухратӑн пӗр процентне регион фондӗнчен уйӑрнӑ. Соляной микрорайонти пиллӗкмӗш позиципе ҫурта хута ярас план хатӗр пулсан ытти чӑрмавлӑ объектпа ыйту татӑлсах пӗтмен. Аса илтеретпӗр, иртнӗ эрнере Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кашни чӑрмавлӑ ҫуртпа ятарлӑ план тума хушнӑ. Объекта ҫӗклесе пӗтермелле е пая кӗрсе улталанакансене укҫине саплаштармалла, ҫакна пая кӗрсе улталанакансен ирӗкӗсене хӳтӗлекен фонд татса парать. Чӑваш Енпе илес пулсан, тӑватӑ ҫурта туса пӗтерме, пӗр ҫуртпа укҫа саплаштарма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Юрий Марков.